Этэрээккэ бэһис уон биирис кылаас уолаттарыттан баҕалаах бары киирбит, салайааччынан Алеша Сыпандины талбыттар. Өскөтүн ааспыкка сэрии кыттыылааҕын огдооботугар мас хайыппыт буоллахтарына, бу сырыыга ахсыс, онус кылаас уолаттара соҕотох эбээҕэ тиэргэн иһинээҕи хаарын ыраастаатылар. Үрүҥ холбуппула биһиги оҕо иллэҥ кэмигэр холобур дьарыктаах буоларын итиһиэхтээхпит. Оннотон маннык көмөлөһөннөр кинилэр туох диэн бу общество туһалаахпыт диэн туохха кэлиэхтээхтэр. Өйдөбүлгэ кэлиэхтээхтэр. Кыра да көмө, кыра даҕаны внимание, болҕомто киһиэхэ туга аҕалар, үөрүүнү аҕалар. Чороҥ соҕотох олорор Анастасия Ивановна уолаттар бэйэ-бэйэни кэтэсиһэ турбакка, көрүөх бэтэрээ өртүгэр булуус үрдүнээҕи хаары түһэрэ охсон кэбиспиттэриттэн кэмэ суох үөрэр. Арай бу оҕолор кэлбэтэхтэрэ буоллар, биэнсийэм сыһыыттан үлэһэн ыраастатыам эбитэ буолуо диир аҕыс уонус сааһыгар үктэммит Анастасия Гоголева. Комсомол, пионер эрдэхпитинэ маннык үлэлиир этибит, ону санатар. Итиэннэ билигин ол халҕааһын салҕанарыттан олус үөрэбин, соҕотох олорор киһиэхэ эмискэ соһуччу үөрүү буолла. Үтүө санаанан салайтарар оҕолор бу курдук тиритэ-хорута үлэлээн, махталлаах мичээри уонна үөрүү кыымын саҕаллар. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Таатта.